verðmætasta fyrirtæki heimsins í dag að byggir aðeins á nýsköpun og hugviti. Við erum sem sagt erum að búa til sápu nema hvað að við erum að gera sápu úr sem sagt hvallýsi og takmarkið er að ná sem sagt að selja hvallsápu áður en áfangi klárast. Við fengum hugmynd að svona uppfærðari útgáfu af neyðarblissum sem væri þá neyðarbliss sem að sendi frá sér neyðarboð til viðeigandi aðila með þá upplýsingum um staðsetningu út frá GPS-netum og þá líka upplýsingum um eiganda blissins til að koma þá í veg fyrir fölsk neyðarskot. En við hugsum sko, við vorum með fullt af öðrum hugmyndum og í rauninni vorum að stefna í allt aðra en svo hvernig var þetta alltaf svona að banka í öxlina okkar að veist, gera eitthvað skemmtilegt, eitthvað sem við höfum gaman af og eitthvað sem við getum virkilega verið með eitthvað í höndunum eftir þess að þeirra vikur. Þetta verður eitthvað skemmtilegt. Við erum bara glöðum, alveg bara ógeðslega brosandi, tækifærið er frábært. Hérna erum sérst með sápugerðina. Hérna erum við búin að sagt, vikta hérna útþynningarefnið á lýsinu, kvallýsinu. Svo fer kvallýsi ofan í þetta. Svo blöndum við vítissódanum út í vatnið. Það leysist upp saman. Svo blöndum við lausninni saman við fituna og hrærum og hitum á lágum hita og þá erum við komin með sem sagt sápu, stykki. Látum kólna og hökkum við sinn og gerum þetta alltaf huggulegt. Svona hugmyndaði hvernig skotið minn lít út. Það væri þá einhvers konar tengi hérna á milli sem myndi gefa þá þessu AES hérna sendi. Það sem nýgu og hann myndi þá senda þegar hann væri komin upp í loft. Svo þéttir hérna bara upp á batterí eða orku og ljós sem myndi lýsa. Svo er þetta bara skotið upp hérna og púðrið hérna hægt og rólega klárast með hann leiðinu. Svo endar það hérna og losa frá. Þá er hérna dettur fallið hérna út, þannig að þetta mun hanga eitthvað í loftinu. Við ætlum sérst að hafa umbúðurnar rosalega hráar og hafa þetta svona eins og þetta séð svolítið svona lítill pakki. Þú veist þetta séð svona eins og maður getur líka sent vinum sínum á þannig að það er póstmerki á þessu eða svona stimpill og logo verður svo á og eitthvað svona smá gamaldagsemi. Já, við erum hérna fyrir utan landhelgisgæsluna. Við erum bara svona að reyna að fræðast meira um þetta AES-kerfi og allt sem því við kemur og bara gá hvernig þeim lýst á hugmyndina okkar. Og okkur datt í hug að hérna, gera nýja tegunda neyðarblissi. Þeim lýst bara mjög vel á hugmyndina okkar en báði okkur að skoða aðeins meira hérna, að senda eitthvað svona sérstætt AES-búð af því að það er orðin svolítið mikið AES-búðum í kringum Ísland. Þannig að það er klárlega eitthvað sem við þurfum að skoða betur. Markmiðið í áfanganum er náttúrulega að koma vörunni út á markaðinn og selja hana. Þannig að við erum svona að skoða hvaða leiðir og ættum að fara til að koma vörunni til viðskiptavinarins. Nú erum við að labba inn í búðir og kanna hvort það sé áhugi fyrir vörun okkar. Við erum hérna tveir nemendur í Háskólinn í Reykjavík. Það lítur mjög vel út. Já. Það væri mjög stór hópur sem myndi fíl. Ok. Ok. Og hérna erum við með pröfið. Þetta er sem sagt eins og gamaldags, gömlu sápurnar. Akkurat. Og já, svona sveitó í rauninni. Það var hugsunin með pakningunum, sko. Þetta er rosalega flott pakning. Þetta er lofa mjög góð. Gekk sem sagt bara mjög vel. Við erum búin að fá mjög gott feedback í þeim búðum sem við erum búin að fara í. Og maður er bara kannski aðeins of bjartsýn. Þetta hérna verður sem sagt hólkurinn utanum og við teknum þetta hérna forriti og leitum 3D printa. Það kemur svo hérna og það sem tæki á að gera þá hérna kveikja hérna og þá sækir hann sem sagt GPS staðsetningu. Þegar ljósið kveiknað þá var hann kominn, þá átti að geta skotið. Þá á þetta hólkurinn, hann á að skjótast upp og það verður svo annar svona lítið hólkur hérna oná sem losna frá og hann svífur og í honum er sem sagt AES sendirinn sem að sendir frá sér boðið. Að selja þessar gullfallega sápur. Sjá hvernig túristum lýst á þetta. Við ætlum að ná að selja þetta allt. Okay, we ask you a couple of questions. It feels like a big nice on skin and this nice scent.
það bara að gera lokaskýrsluna. Þúst er bara að vinna úr öllu sem öllum upplýsingum sem við erum búin að safna seinustu 2 vikur. Þá bæði þúst þar sem vorum að tala við markhópinn og einmitt söluaðila okkur svo leys. Erum rosa lítið núna eitthvað að vinna með vöruna af því hún er bara alveg tilbúin. Með því að skjóta blysin upp í 300 metra hæð erum við að auka drægni merkisins til muna og tryggja að merkið komist til viðeigandi aðila. Það sem að sé hér hjá ykkur í dag eru frumkvöðlar og stjórnendur fyrirtækja framtíðurinn. Ekki bara hérna á Íslandi, heldur allan heim. Það búið að vera meiri háttar að hlusta á ykkur og heyra ykkur lýsa ykkur hugmyndum. Þetta var rosalega erfitt ferli eins og ég á hverju einasta ári að velja bara 4 hugmyndir sem fá tilnefningu áfram. Og við þyrftum nánast að taka smá slag innbyrðis til þess að hérna, geta valið endanum hverju rætt að hljóta sér viðkynningar. Mér langar bara að stökkva beint í það að nefna fyrstu viðkynningu. Þetta hugmynd sem gæti bjargað mörgum mannslífum í framtíðinum og þetta smartfler. Gefið þið gott klapp. Mér langar bara endið á að þakka ykkur aftur kærlega fyrir þessar 3 vikur og ég held að ég skila að gefa okkur öllum mjög gott klapp fyrir. Takk fyrir. Oh my god, frábæði reddir á mikilli vinnu, vá. Það var ótrúlega gaman hjá okkur. Já. Við getum alveg verið sammála það, það var alltaf fjör. Ótrúlega lærdómsríkt, sko, myndi ég segja. Ég veist bara ótrúlega hvað allir hópar náðu að gera mikið á þessum 3 vikum. Þó við sem bara búa til einhver lítil sápustykki, þá er þetta ferli, sko, fyrir 3 vikum, þá vorum við ekki með neitt. Þú veist, svo bara það fá hugmynd fylgin eftir og þróana og þú veist, þannig þarf þetta heimfærið á allt þó við séum með sápustykki, sko. Þannig að þessi áfangi hefur allavega hefur verið mjög lærdómsríkur. Við lítum kannski ekki á þetta sem alveg loka niður stöðu, við lítum á þetta sem kannski bara ákveðnum kafla. Þetta 3 vikna áfangi lokið og vonandi verður eitthvað meira úr þessu. Ef ég tala fyrir mig, þá myndi ég segja að ég mikið opnari fyrir því að stofna mitt eigin fyrirtæki núna. Ég tel mig á svona betri þekkingu til þess. Ég búin að prófa svona grunninn í því. En svo einmitt líka, sko, þú veist, einmitt samvinnan, maður er að læra svo mikið af því og líka þetta eru einstaklingar sem maður getur verið að vinna með í framtíðinni. Ég ekki bara að fara að vinna með eitthvað þeim sem ég að læra með núna, heldur einmitt úr mismunandi brautum og svo leist. Þá fær maður líka, þú veist, mismunandi þekkingu. Hefði alveg kostað að taka náfanga og mæli alveg hiklust þegi. Ég mun ekki sjá eftir því, sko. Held ég að þú hérna tekur með slefinni. Kleypir þetta út.